السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين. ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم إلى يوم الدين. أما بعد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Hadirin hadirat jamaah subuh Masjid Besar Al-Multazam Segeri yang insya Allah engkae simata ripakalebbi'e pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, natopada rewe' sikki mappitangngi tanra asukkurukeng marajata lao ri asese arajanna Puangnge. Puang iya engkae matoro'i atuo-tuongetta. Puang iya engkae marengngi pappedalle'na. Matoro'i ri lalenna atuo-tuongeng linota. Narengngi asagenangeng, narengngi afangnginringeng, nakipada makkulle sihadere massempajang subuh di subuh yang ke-26 ri lalenna ye uleng Ramalang. Tentu de'na namaitta umuru'na Ramalang ri lalenna ye taungnge. Nakko de' usala, sesuai dengan perhitungan kita mulai Ramadan, naulle malam 27, malam 28, malam 29, tinggal tiga malam kita tarawih. Tapi bukan tinggal tiga malam kita salat subuh. Iya. Tinggal tiga malam kita salat tarawih. Hadirin hadirat, di malam yang ke-26 dan subuh yang ke-26, engka sikka tettong riolo alebbiretta maneng mancaji passelle pole ri penceramata yang tidak sempat hadir pada kesempatan ini dan malam tadi malam. Subuh kemarin, sementara saya mendengarkan ceramah oleh Pak Ustaz yang membawakan subuh, HP saya aktifkan. Begitu saya aktifkan HP-ku, tappa mattama WA-na Ustaz e. Tafarajanga addampeng kakanda, karena adik saya waktu sekolah di Mangkoso. Saya tidak sempat mengisi ceramah di malam yang ke-26 di Al-Multazam Segeri. Langsung saya perlihatkan WA-nya kepada Pak Ketua. Saya jawab, "Apa boleh buat, Dinda, kalau berhalangan? Mudah-mudahan engkaki maccarama subuh." De' nabaliwi lettu loro. Saya kira mungkin ada halangan beratnya beliau ini sehingga tidak sempat hadir sampai pada saat ini. Oleh karena itu, saya sebagai seksi ibadah, engka sikka tettong mancaji passelle riolo alebbiretta maneng. Mudah-mudahan ya engkai wappalettureng iyewe, insya Allah, barekkuammengngi engkai napabbarakka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama yang ingin saya sampaikan, Selama pengalaman saya engka maccenne dari masjid ke masjid. Mulai dari ujung selatan sampai ujung utara Kabupaten Pangkep. Ternyata pengalaman yang saya dapatkan marrupa-rupang ri tujunna sempajang tarawih. Engka toro masiji mappakkario-rio, engka toro masiji sedih melihatnya. Magi hadirin hadirat, mancaji pappagguru ri idi maneng, khususnya pengurus Masjid Al-Multazam beserta dengan jamaahnya. Yang menggembirakan menjadi pelajaran bagi kita, yang menyedihkan menjadi to pappagguru lo ri idi, nekaya aja naki engka ri tujunna kuro yang menyedihkan. Yang menggembirakan, alhamdulillah, ada masjid mulai malam pertama sampai malam ke-26, alhamdulillah, maroa jamaahna. Nikaya menyedihkan, engka to masiji di malam pertama, malam kedua, malam ketiga, sampai malam ke-10, alhamdulillah, penno-penno masijina. Nikaya mattamai malam ke-11, ke-12, mappamulani maju sap e, sampai ke malam 26, maeganni nakko ipatettongi limakku iyae jari-jarinna. Itu yang menyedihkan. Kemudian selanjutnya yang menyedihkan, engka masiji tahun-tahun sebelumnya rialai 20 rakanna tarawih, nikaya sekalinya taung ye teroba total, mancajimi arua. Suatu waktu narapi gilirakku mabbicara. Dalam ingatan saya, ye masiji e yang saya tempati pada waktu itu, dalam ingatan saya, ye masiji e 20 rakanna. Gangkanna de'na weddikka mabbicara malampe. Nasaba jangan sampai nakko mabbicaraka malampe, weddingngi tagganggu kasi jamaah e, malaleng penni naparrewe pole ri masiji e matinro ri bolana. Namelo mupi moto subuh e. Apalagi akhir-akhir Ramadan, banyak masjid seperti masjid kita memprogramkan salat tasbih, salat tahajud, dan lain sebagainya. Sehingga saya harus bertanya, siagaka menne yareng wettu iyae? Mappebalini imanna, "Idi'mi Ustaz, siaga menne." Makkadaka, "De, jangan sampai maittaka namalaleng penniki nasaba 20 rakanna taraweta." Tappa mette seddi makkada, "De Ustaz, tarobani." Ka, "Taroba seperti apa?" Makkada, "Tarobani Ustaz, taniana 20, riolomi tu 20. Makkokkoangnge aruamani." Takkini'na mingkalingai. Kaka, pekkui carana? Iyehe keadaangnge de'na seddi dua masiji. De'na seddi dua masiji. Kenapa bisa teroba dari 20 mancaji arua? Makkada, "De Ustaz, kesepakatan." Kadaka, "Ai, konihe makkasolang iye nakko maeloi ipattamai politik ibadae. Masolangngi tu pakkasiwiyangnge nakko tamai politik e. Nasaba politikna tu asenna nakko eloi ipancaji pappada-pada lebba nakko memiliki kepala desa. Sempajang elo ripigau, nadiadakangngi dulu jajak pendapat. Pappada-pada tu wettunna Timur-Timur, diadakan jajak pendapat oleh masyarakat. Akhirnya apa yang terjadi? Maegangngi elo e pisa, na de'e naelo. Gangkanna mennanni iyaro elo e pisa, pisani Timur-Timur. Sisenna ko sempajanna po naadakan toi jajak pendapat. Adakan jajak pendapat dari jamaah. Tegae maega pujiwi, 20 e arega na arua, mesti maega pujiwi aruae. Di Al-Multazam lagi, nakko seandainya pengurusu masiji e mengadakan jajak pendapat, pasti kalaki. Nekaiya magai, de nawedding ipattamai bangsana iyaro, nasaba ibadah elo ripigau. Upudangngi kadaka, nakko mappakkui carata e tau elo tapattamai jajak pendapat politik ibadata, engka natu matu sewa wettu na de gaga sempajang tarawih. Nasaba magi, nakko tappa mega na pendapatna makkada, aja na bela tattarawih. Adakeng anu, attoddokeng. Dua, nomor satu, salat tarawih. Nomor dua, tidak salat tarawih. Mega toddoi nomor dua. Jangankan na tarawih, Pak, seandainya sempajang lima wettu elo to dipakkuro, na megangngi toddoreng de'na sempajang lima wettu. Iyanaro dena'na nawedding ipattamai bangsana iyaro nasaba wilayah ibadah. Tidak boleh demokrasi masuk dalam ibadah, nasaba engka na petunjuk pole akorangnge, engka na petunjuk pole ri nabitta. Purani iceramaka makkada, "Sallu kama raaitumuni usalli," assempajangko pada-pada mitakko massempajang, ala sempajang lima wettu, ala sempajang sunna, salat apa saja, semua ada contohnya. De nawedding makkada adakang dolo pendapat e. Tega elo iyalahi. Duang rakanna ga sempajang mangaribie, iyarega tellung rakanna, arega patang rakang, kita adakan dulu jajak pendapat. De nawedding, nasaba engka na petunjuk. Nah, seperti inilah yang terjadi di berbagai masjid. Akhirnya dari 20 menjadi delapan. Itu yang menyedihkan. Mudah-mudahan tidak terjadi kita di masijita. Naudzubillah min dzalik. Nakko engka panitia makkada, adakangngi yolo sehe pendapat e, tegai maega, ai panitia cau to tu. Panitia cau to tu. Nasaba de'na mungkin muncul iye jama-jamangnge kalau tidak dimunculkan oleh panitia masjid tersebut. Aja'na na idi panitia memancing kepada jamaah, makkada adakeng cek pendapat. Panna engka pendapat mappakkoro pole di panitia e, berarti iyatu panitia sendiri sebenarnya yang mau mengurangi dari 20 menjadi delapan. Ya. Sehingga waktu itu laini wacceramang. Taniana ceramaku tentang apa yang ingin saya bawakan, iyana wacceramang tentang alebbirenna iyaro. Iyaro sempajang sunnae ipigau e iyehe, makkedai dasarna, sempajang tarawih dasarna iyahe. Makkeda, "Ma kana aktsaru fi'lan, aktsaru fadlan." De'na nawedding iadakang jajak pendapat iyaro. Aga naseng iyaro Nabitta makkeda, "Nakko maega tu mupigau, maega tu appalang, maega tu pallebbireng." Iyanatu. Ya. Nakko maega tapigau, maega appalatta, nakko cedde tapigau, cedde to iyatu. Engka memeng masiji mala aluarakanna, engka metto, engka masiji. Nekena imbangi sibawa bacaan, pappada-pada bacana Nabitta. Pura mettoi Nabitta aruarakanna, neke iyaro bacana Nabitta, tania seddi ayat naroko. Siaga ayat? Tania 10 ayat, tania dua lampa, tania tellu lampa. Neka iya wettunna nabaca iyaro Nabitta, massempajang tarawih, maccoe'ni para sahabat-sahabat di belakangnya. Maccoe'ni Abu Bakar, maccoe'ni Utsman, dan lain sebagainya, sahabat-sahabat yang lain. Purani Al-Fatihah nabaca Nabitta, malani pangngeppu. Aga nappangeppurang? Surah Al-Baqarah. Nabacani Alif Lam Mim dan seterusnya. Makkedani iyaro sahaba'e ri munrinna, nulle dua lampa kapang nabaca Nabitta. Pura dua lampa, ai lettu'i tellu lampa. Nulle makkedani, makkedasi sahabat ri munrinna, makkeda puppu'pi iyaro aya'e, ri awana iyaro di lembaran ketiga, nulle sujudni Nabitta. Niki apa yang terjadi? Masuk pada lembaran keempat. Tama'i lembaran keempat, makkedani sahaba'e, nulle kapang puppu'pi juz 1 nasuju Nabitta. Nike apa yang terjadi? Puppu'i juz 1, 10 lampa nabaca Nabitta, de'pa nasuju. Kira-kira nakko idi praktekkangngi ri Multazam ye, sirakanni nala Aji Darwis, na de'pa nasuju. Nulle engka makkeda wenni paimeng makkeda, "Lette ga paimeng ri bentuk matene. De nakuat tarawih di Multazam." Iya. Puppui juz 1, de'pa nasuju Nabitta. Na iyaro Nabitta mabbaca Korang ri wettunna massempajang, de' nabaca ayat-ayat mappatakkini-kini, dan de' naleppa millau doang. Bahkan sampai Nabi menangis terseduh-seduh dalam salatnya. Maraga kira-kira ro lawanna batena Nabitta mabbaca. Sehingga makkeda sahabat e, "Nulle puppupi juz 2 nappa suju Nabitta." Puppu juz 2, de'pa nasuju Nabitta. Nalle settengnga bennini. Le settengnga bennini. Tegapi makkedani sahaba'na Nabitta, "Oh, puppupi surah Al-Baqarah, nappa suju Nabitta." Ternyata tongeng. Puppupi surah Al-Baqarah, nappa suju Nabitta. Le settengnga benni toni. Siaga aya? 266. Sampai kepada juz 3, lembaran kelima. Nappa suju Nabitta. Nakko meloki mala arua rakanna, pakkutoniro. Iya. Sehingga hadirin hadirat, upakkulingi paimeng. Aja'na napattamaiki iyewe politik ri lalenna ibadata. Sangat menyedihkan nakko engka masiji dari 20 menjadi delapan. Puraka natanai gurutta. Sebelum yattamai elo upaletturengngi, malampe ma wettue. Wettuna mabbenni gurutta hari malam ke-10. Siaga muttopi masiji mala 20 rakanna ku kampotta e. Upudanni gurutta, "Kakko iyaro issengnge Puang, wonroie maccerama dari Kabupaten Pangkep ini sampai ke Kecamatan Mandalle, dari Minasatene sampai ke Mandalle. Yakku kota Pangkajene seddimi wisseng." Makkeda gurutta, "Oh iya, kato jadwalku kutu. Yakko ma'rang, kakko ma'rang Puang, alhamdulillah engka pupa masiji 13 20 rakanna." Wisseng maneng, pammula wiring bulu lettu wiring tasi. Alhamdulillah. Engka mupa makkugengkeng iyaro, na ternyata iyaro yang ambil 20 rakaat itu de'na gaga anak muda. Justru tomatoa maneng. Ya tosi idi, kue tabbale tosi. Iya. Ya, kalau di Segeri, Segeri, kadaka Puang ku Segeri, alhamdulillah, engka mupa tellu kedo-kedo. 20 rakanna. Masjid Bonto Matene, Al Multazam, Bone. Ya manero kasi. Mabbiri bulu e, mabbiri tasi e, ai naruba manengi. Ku Mandalle, kaka ku Mandalle po tellu tomi. Tapi ternyata setelah saya masuk salah satu, naruba toni, tinggal dua. Iya. Jadi dega co egai ma'rang ambil 20 rakaat. Nasaba nulle kira-kira memang mega mettoi masiji'na na idi. Iya. Makkutanani, makkedani gurutta, arengngi cedde motivasi masyarakat e. Arengngi motivasi, jangan sampai engka to pikiranna elo robai 20 e. Iyanahe makkeda ri laleng atikku, mudah-mudahan engka mupa wettu wappalettureng iyaro pesanna gurutta ko idi. Arengngi motivasi jamaah e, jangan sampai engka to ri pikiranna elo robai 20 e. Makkedaka nakko to Segerie Puang, insya Allah, insya Allah. Iya. De'pa seddinna engka pikiran makkeda elo robai 20 e. Memang jamaahna sisalai, ya, makurang-kurangi cedde nakko 20 diaruai maega. Nika iya, insya Allah, mudah-mudahan tahun-tahun berikutnya, ya, burangi cara, pekkui carana, na tuli maega massempajang berejama taraweh di 20 rakaat. Hadirin hadirat jamaah subuh rahimakumullah. Yang ingin saya sampaikan, dan itu baru pembukaan 15 menit. Yang ingin saya sampaikan, nasaba akhir-akhir Ramadan, ya, wettunna ipassu sekke pittarae. Engka makkutana siare'na esso, Iyaro wettunna sekke pittara ipassu kapan? Makkedaka pappebalikku, makkeda engka tu tellu, engka wettu sunna'na, engka tu sunna muakkade'na, engka sunna waji'na. Wettu sunna'na iyanaritu mappammula tama'na Ramalang. Mulai tanggal 1 Ramadan, ya, weddinni te mappassu sekke. Cuma tahun ini saya lihat, magi na mega terlambat mappassu sekke, nasaba agak-agak lambat i iputuskan iyaro berapa nilai uang nakko elo ipassu sibawa doi. Nika iya nilai 4 liter tetap. Harga saja yang berubah-ubah. Harga saja yang berubah-ubah. Nasaba situngke taung berubah ellinna berre'e. Iyanaro passabareng sehingga membutuhkan hasil keputusan majelis ulama. Nasaba engka to makkeda magi wae natuli engkana itajeppi keputusanna majelis ulama Kabupaten Pangkep. Pappebalinna, iyana helo iputuskangnge ellinna berre'e pada saat itu, pada bulan Ramadan itu. Ya, sehingga naputuskan itu majelis ulama, engka tellung rupa. Engka nakko maeloki passu sekke 50 sebbu, engka seddi tau, engka 40 sebbu, engka 35 sebbu. Ya, engka sipakkutana onna e subunna, makkeda, "Tegaina iya upile, Ustaz? Yang mana saya pilih?" Pappebalinna, terserah dari kita. Berre aga tanre esso-esso. Berre aga. Ya, nakko berre kualitas super, iyatona itu tapassu sekke. Iyatona itu. Ya, ya mokko berre kualitas di bawah yang kita makan setiap hari, iyatona itu. Ya, aja tamakalasi, aga dise makalasi, berre super ta 50 sebbu, ta 15 sebbu silitere nanre, ya sosso, nappa elo mappassu sekke pittara, ta 7500. Oh, de'na wedding. Nasaba iyatu anre-anre esso-essota, anre esso-essota elo ipassu iyae. Ya, seperti itu. Ya. Jadi engka to sunnah muakkadnya, sunat muakkadnya, semakin mau habis Ramadan, semakin harus sunat menre hukumna. Semakin mau habis malam Idul Fitri, sudah wajib. Nasaba nakko menre'ni pakkatobbae na de'pa madosani. Madosani, magi? Nasaba de' ipassu sekke pittarae. Iya. Iyanaro. Jadi makkukkuangnge tapassu manenni sekke pittarata. Alhamdulillah. Nulle tu purani narampengeng alena Pak Ketua wenniewe, makkeda iya masiji'tae engkana amil zakatna, UPZ asenna, unit pengumpul zakat. Dikeluarkan oleh Baznas Kabupaten, ya, Badan Amil Zakat Nasional Kabupaten Pangkep, seluruh kabupaten, seluruh Indonesia, ya, engka manenna Baznasna, ya, Badan Amil Zakat Nasional Kabupaten. Di setiap masjid namanya UPZ, unit pengumpul zakat, baik zakat mal maupun zakat fitrah. Iyaro tugasna iyaro, baik zakat mal maupun zakat fitrah. Nakko engka tau maelo mappassu sekke waramparanna, ya, yang 2,5% itu, ya, narapi sipassekkereng, engka doitta monro, engka waramparatta ulawetta monro, sikira-kira 85 gram sitaunni tappunnai. Ya, sudah cukup haulnya, cukup nisabnya. Nisabnya ukuranna, haulnya taunna. Ya, mattemmu taung, riasengnge haul. Ya, mattemmu taung. Mattemmu taunni iyaro doitta yang berharga 85 gram, ya, wajibni tu massu sekke'na 2,5%. Tatiwikenni iyatu UPZ yang ada di masjid-masjid, termasuk Masjid Besar Al Multazam Segeri, makkeda engka he sekke waramparakku iyae. 2,5%. Nacata'ni tu UPZ. Oh, yanu mappassu sekke waramparang sekian juta umpamanya atau sekian ratus ribu, catat. Iya, catat. Jadi taniami tu sekke pittara napaddeppungeng UPZ yang terbentuk. Zakat harta juga. Kemudian zakat fitrah. Tatiwi'ni sekke pittarata lao ri masiji'e. Jadi persoalan. Ustaz, iya, Ustaz e, Situngke-tungke taungnga mappassu sekke pittara. Nika iya de utiwi lao di UPZ. Aga tona kasi uwarengngi, iyaro anunna, aga tona kasi uwarengngi guru mengajinna anakku. Aga tona kasi uwarengngi sanro mammana'na anakku. Aga tona kasi uwarengngi sanro pammencakku. Aga tona kasi uwarengngi gurukku. Satu yang menjadi, kalau kita mau bahasakan kekeliruan, ya. De' mana maga dibahasakan kekeliruan. Magi nasaba kuro denre mompo makkada, aga tona kasi uwarengngi guru mengajinna anakku. Ko mappakkuro kalima'na berarti menurut dia nala passidekkai sekke pittarae. De'na wedding yala passidekka sekke pittarae. Magi nasaba wajib. De'na wedding engka kalima makkada, aga tona kasi uwarengngi guru mengajiku, guru mengajinna anakku. Kuniro idi sebenarna, tapi tania mato segerie. Kuniro biasana engka kekeliruan nasaba iyaro ku dipagguruangngi mangaji anakna, iyapa naelo massidekka di uleng Ramalang. Temmani anakna 30 juz mangaji, taccicemmi melo massidekka, iyaro lagi passidekkana de'na wedding nasaba sekke pittara natiwikengngi gurunna. Aga tona naseng uwarengngi, masa patallitere mi yarengngi kasi gurunna, natemme tu anakmu 30 juz e. Lino akhiratna ditangngi anakmu e, masa patallitere mi kasi sebagai ucapan terima kasihta lao ri gurutta, lao ri gurunna anakta. Memeng iyaro idi saisanna, nakko maccuritaki masalah agama, ipagguru mangaji, la ilaha illallah. Cobani, Pak, cobani. Nakko engka perlombaan, nakko perlombaan sepak bola, wah, hadiahnya miliar sampai triliun. Bulu tangkis miliar, ratusan juta, ditanggung rumah, ditanggung kendaraan, hadiahnya luar biasa. Tapi cobani, nakko hadiahna hafiz Quran 30 juz, engkaka miliar? Engkaka hadiah rumah? Kasi'na. Hadiah hafalan satu juz, buku tiga lembar. Padahal be, akorang ye, akorang. Hadiah buku tiga lembar, uang 30.000. Kasi'na. Coba iyaro pikiratta idi ko masalah akorang, magi na madodo makkua, gangkanna berdampak kepada guru mengaji kasi'na. Ipagguruanni anakna, maddara-darani otakna gurunna kasi mappangaji mulai duduk jam 8 pagi sampai duhur, madengengi de' gaga sempajang loro berejama, de' nasalai kasi tudanna. Sekalina kasi ucapan terima kasih, ura malappi, patallitere tommi. Upe' mua nakko berre super mua, nakko beras raski tona narengngi gurunna. Nasettoni makkada, "We, terima kasih banyak, Ustaz, terima kasih banyak." Ih, napatalliteremi tu nagenne'ni 30 juz apalana, bacana Quranna anakmu, he. Iyaro lagi de' nawedding saba' sekke pittara'mi nassidekkang. Na sekke pittara'i waji, de' nawedding yala passidekka. Nakko maelo'ki mabbere ku guru mengajinna anakta, aja' na sekke pittara kasi, aja' na itu patallitere'e, paggenne' sai. Ya, angke-angke sai ro baca Quranna anakta. Aressai tu 1 juta kasi, guru mengajinna hi. Nasaba' iya kue tommi Ramalang telo massidekka. Aressai kasi. Na akhiratna tu salama' matu anakta e. Iga kira-kira de' temmasara nakko engka anakna de' nisseng mangaji, Pak? Iga kira-kira tau matoa de' namasara nakko de' nisseng mangaji anakna? Battoani anakna, SMP ni anakna, SMA ni anakna, namu hurufu alifu de' to nisseng bacai. Tassakka-sakka, narapi Ramalang de' natengka natemmu akoranna, magi nasaba' de' nisseng bacai. Iga tomatoa temmasara ko mappakkuro? Sekalina lancara, po nallupai gurunna. Nallupai gurunna. Massidekka lagi, iyamiro kasiro. Jadi aja' nasekke pittara tatiwikangngi gurunna anakta, assidekkaki lebbi-lebbi. Assidekkaki lebih daripada itu. Zakat fitrah berikan kepada amil zakat. Nasaba' ro amil zakat sebenarnya, Pak, dalam surah At-Taubah yang menjelaskan, itu amil zakat. Sebenarnya organisasinya memang negara yang menerjemahkan negara, yang mengatakan bikin Baznas, bikin UPZ. Sebenarnya iyaro memang pesanna Al-Qurangnge. Pesan Al-Quran sebenarnya, penafsiranna atau akorangnge na engka diaseng UPZ. Di mana kita dapatkan? Makkeda tu akorang dari surah Taubah. Bismillahirrahmanirrahim. Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alaiha. Iyaro wal amilina 'alaiha. Innamas sadaqatu, majeppu iyatu sekke'e, passidekkai, passidekka waji'e. Ya. As-sadaqatu di situ menunjukkan, ya, menunjukkan bahwa ini yang dimasukkan as-sadaqat adalah sedekah wajib. Agar sedekah wajib, zekke. Tegai menunjukkan makkada diterjemahkan dalam Al-Quran makkada wajibna korona kenna, tania passidekka, sedekka lalangi, nasaba engka to sedekah, engka to, aga senna, infak, tania dimasukkan koro. Yang dimasukkan di sini as-sadaqat ini adalah zakat yang wajib. Passidekka waji'e, sekke. Magi? Nasaba kuro alif lamna menunjukkan makkada, alif lam yang menunjukkan ma'rifah. Ya, yakko magguruki bahasa Arab. Iyanatu na sebenarnya de'na sembarang iyatu, aga senna, de'na sembarang ibaca bawammi iyatu bittuan akorangnge. Engkana makkada, kembali kepada Al-Quran. Ya, kembali kepada As-Sunnah. Ya, tidak usah dengarkan kalimat ulama. Engkalinga baca bawang sokorangngi, oh, keliru iya silessuretta nakko mappakkuro. Nasaba engka tu pendapat mappakkuro. Kembali saja kepada Al-Quran, kembali kepada As-Sunnah. Apa kata Al-Quran, itulah yang kita kerjakan. Tapi de' taisseng itu nakko de' natafsirkangngi ulama-ulamae makkada apa yang dimasukkan dengan as-sadaqat, tegaina menunjukkan kuniro alif lamna iyaro. Ya, makkada, oh, sekke wajib natungkai Puang Allah Ta'ala iyae. Nah, kemudian kalimat wal amilina. Al amilina itu juga menunjukkan bahwa kata kerja dalam bahasa Arab namanya fi'il. Ya, fi'il. Kata kerja. Wal amilina alaiha engka beralif lam. Itu menunjukkan bahwa ini adalah menunjukkan pekerjaan profesi. Aga kalimat pekerjaan profesi, iya mottoro najama. Iya mottoro najama. Tegi makkeda wal amilina, kuro di kalimat alif lamna, alif lam ma'rifah senna. Yang menunjukkan bahwa ini menunjukkan engka jama-jamang iya mottomiro najama. Sehingga terbentuklah yang namanya organisasi zakat, Baznas. De'na weddingngi nakko mappassuki, nasaba engka to tu mau, engka to pendapat. Ya Ustaz, setiap tahun mappassu sekke, saya yang langsung berikan kepada fakir miskin, kepada fakir. Orang yang seperti ini, Pak, orang yang seperti ini yang tidak menyerahkan kepada amil, maka ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, nasaba engka tu arua kelompok yang mendapatkan zakat, na sementara ko idi riale tiwikengngi pakkere'e, berarti engka pitu tuntuki ri esso ri munrinna Puangnge. Engka pitu tuntuki ri esso ri munrinna Puangnge. Magi? Nasaba taniami pakkere'e mi berhak kutu diwarang parassekke'ta. Engka fakir, engka miskin, engka amele, ya, engka al-gharimin, engka fir riqab, engka al-muallafati qulubuhum, engka fi sabilillah, engka ibnu sabil, arua. Jadi nakko seddimi tatiwikeng makkadaki, "Iya Ustaz kan langsunga ko pakkere'e," maka yang tujuh itu natuntuki matu ri esso ri munrinna Puangnge. Makkada, "Eh, magi na de' muarettoka nangka to hakku kutu diwarang paratta." Maka iyanaro parellunna engka amele, engka organisasi. Serahkan saja iyatu sekke'ta lao ri pengurus sekke'e. Nanti pengurus sekke'e bagi-bagi kepada delapan. Leppe' toni idi. De' tona matu natuntuki yang tujuh itu di esso ri munrinna Puangnge, karena pasti ini ada dampaknya di akhirat. Ada dampaknya di akhirat. Nah, hadirin hadirat jamaah subuh rahimakumullah. Jadi harus iyaro ditiwini. Nanti nakko mabbageni tauwe, nakko mabbageni sekke' pittara, engkana tu tawana guru mengajita. Nakko de' gaga tawana guru mengajita, Amele'e salah, amele'e madosa. Makanya tanggung jawab juga itu namanya amil. De'na cedde-cedde tu tanggung jawabna itu amele'e. Nasaba harus dilihat, iga mattama miskin, iga tama pakkere, iga tama miskin, iga tama amil, ya al-amilina. Iga tama al-muallafati qulubuhum, elo toka jelaskan kinampe ye. Iga tama wa fir riqab, iga tama al-gharimin, iga tama fi sabilillah, iga tama ibnu sabil. Dua dari pertama ini, de' mana mawatang. Al-fuqara wal masakin mannessani. Taisseni ye, siapa fakir di Kecamatan Segeri, di Kelurahan Segeri ini, di lingkungan masjid kita ini, Kelurahan Segeri, arengngi pakkere, miskin. Nakko engka makkutana, aga sisalana Ustaz pakkere'e nengnga miskingnge? Sisalai. Nakko engka pakkere, de' siseng kasi gaga. Teng engka waramparanna, jangangka waramparang, keluargana la kasi de' gaga. Hidup sebatang kara. Iyami kasi natuo nasaba dia mappale'-pale'mi. Ya. Pale'-pale'mi. Ah, tasappa iyaro, fakir dia. Ya. Miskin, aga-aga riase'na cedde. Engka kasi waramparanna, engka ma kasi jama-jamanna, nulle engka kasi bentorna, tapi de' nagenne ko tomi tu bentorna. Miskin itu. Iya. Pahanni iyae. Wal amilina, amil. Iyaro ammele'e, nasaba iya kasi najama, engka tu ongkosona jokka matu mabbage. Makanya kasi amil. Kasi amil. Makkedaki Ustaz, to sogi ma iyaro ammele'e. De'na masalah. Areng-arengngi. Kecuali ku purani iyareng, na makkeda, aja'na iya, elo'na mabbereangngi. Ya, berarti taniana iyatu passidekkana tu ammele'e lao ri orang miskingnge, passidekkana na. Ya. Yang jelas iya kewajibatta areng toi ammele'e. Terserah dia. Elo iga male to de', nakko nale memang hakna, halal bagi dia, halal. Ya halal, sabab memang haknya. Tapi nakko menurut alena makkeda, elo toa masa sidekkangngi, elo ka tiwikeng, nilai passidekkana hanya pribadinya dia. Ya, passidekkana na tu lokka dipakkere atau di orang lain. Ya, mau infakkan ke masjid boleh, nasaba memang hakna na. Al amilina. Al muallafati qulubuhum. Iyaro terjemahanna ya al muallafatu qulubuhum, orang yang dijinakkan hati, tau dipalece. Magi na dipalece? Nulle nasaba nappai tama selleng. Sehingga diterjemahkan di situ orang muallaf. Ipalece. Engka tau di ke sekitar kampotta idi e. Makkeda, nappai tama selleng, palece iyaro. Barekkuamme mendapat perhatian dari Islam melalui zakat ini, arengngi sekke. Sehingga timbul dalam pikiranna, gello'na te selleng idi, gello'na, mbo. Ya, narekka, mbo. Narekka passidekka, mungkin dia belum tahu bahwa ini namanya zakat. Ya, sehingga merasa dia diperhatikan. Karena merasa diperhatikan, makkugengkeng ku sellengnge. Ada juga yang terjemahkan, "Ustaz, bagaimana kalau tidak ada orang yang masuk Islam di kampotta idi e? Nasaba kuitai kampotta iye, manessa ladde'ni makkeda alhamdulillah, mungkin 99% umat Islam." Iya. Nah, ko de'na gaga, apakah itu sudah bisa diberikan kepada yang lain? Oh, aja yolo. Al-mu'allafatu qulubuhum bukan berarti hanya satu-satunya orang yang masuk Islam. Orang tau dipalece atinna, nulle sellenni, nulle maitta di sellenna, sudah tujuh keturunan dia Islam, ni ke de' siseng nengkana sellu-sellu di masiji e. Wah, de' siseng gaga bedana dengan orang yang non-Islam itu. Bangsana harus perhatikan toi. Jangan sampai dia tidak masuk masjid nasaba tuli dipakeru'na matanna pole di pengurus masiji e, tuli keru'na timutta mitai, tuli, ya, akhirnya perhatikan dia. Nakko de' muttona garo tette masselleng, perhatikan orang seperti ini. Bengka tak tahu, seddimi tittiri, seddimi sappuna dua masiji e, na de' muna kasi kuita sujud-sujud, mattama-tama di masiji e. Datangi rumahnya. Assalamualaikum. Ya, takkini tu, "Waalaikumsalam." "Tamaki mai, Pak Haji, tamaki." Engka anunna, pabbagena kebetulan ibage sekke e ku Masiji Multazam e. Ya, engka to tawata e. Nulle makkeda, "Wih, kasi, terima kasih banyak, terima kasih banyak." Merasa dia diperhatikan. Mungkin besok makkeda, "Wih, masiri-siri ka, ya, nakko de' wattama masiji e, ya. Siri-siri ka." Ko de'pi gaga to paimeng tiwikassi. Tiwikassi. Engka tona makkeda, "Wah, elo to pale tu ya makkuttu, Ustaz." Mae, lain itu persoalanna. Lain itu persoalanna. Iya. Ya, taniana tu anu ya kebbuna kuttutta nasenna tu. Ya, taniana tu to berhak ya tu. Tania tu to miskin bangsana tu, to masekkang. Ya. Ya, iya tu namanya mu'allafati qulubuhum. Jadi de gaga tu kuro makkeda engka de gaga tawana, engka maneng. Ya, engka si makkutana, iyaro Ustaz, wa fir riqab. Aga to si bettuanna wa fir riqab? Iyaro bettuanna wa fir riqab adalah budak. Kan Ustaz de nagaga budak. Wasa wettunna mi Nabitta engka budak? Bettuanna ro budak adalah orang yang tidak merdeka. Kutanaiki, kira-kira engka mupa tau di pakkalongetta idi di kampotta de na merdeka? Nulle makkadaki, "Oi, de'na Ustaz, merdeka manenni tau he." Makkadaka de. Ada orang yang namanya merdeka, Pak, tidak bebas melakukan, bertindak pada dirinya dan pada keluarganya dan pada masyarakat. Ada. Iga iyaro? Nakko engka to segeri di penjara, apa merdeka, Pak? Oh, tidak merdeka. Berarti kalau begitu, arettoi kasi iyaro to de'na merdeka iyaro. Perhatikan dia. Nasaba magi? De'ro na dibawa, nengka bawa di penjarai. Engka namuna iyaro tassalangenna. Engka apa tassollanna iyaro lalenna atuo-tuongenna, gangkanna itiwi di penjarai. Nika iya, ya idi iyaro to menyaksikan orang seperti itu, orang kita ini, orang yang sehat seperti kita ini, orang merdeka ini, de'na wedding makkada orang yang bersalah seperti itu tappa dipatongkorini tana. Makkada, "Aja' muttona mulisu, de' namuita deceng nakko iya. Aja' na mattana segeri." Tidak bisa, Pak. De' naweddikki mappakkuro. Bagaimanapun kesalahannya orang, tette tomi harus diperhatikan. Magi? Nasaba iyatu to bangsana ero, de', insya Allah, de' tu namakkada masola matterui. Perhatikan barekkuammeng engka dakwah na madeceng matu. Ucuritakki, Pak, nulle tisseng maneng tu. Petinju si leher beton. Ai, tappa tisseng itu, Mike Tyson. Dia kan pernah di penjara, Pak. Purai tarungku tu Mike Tyson. Tege tama selleng Mike Tyson? Kupi di dalam penjara. Kupi di tarungkungnge. Ya, mungkin anak-anak kecil sekarang yang SD de'na naisseng Mike Tyson. Ya, ya ku iya bangsaku tu kulebba SD na jaya-jaya ro Mike Tyson iyaro. Sibawa Elias Pikal. Ya, gangkanna engka bandingkangngi makkeda tega ngaro ro kala ku Elias Pikal na Tyson. Ya. Mike Tyson masuk Islam dalam penjara. Kenapa? Karena dia temukan keistimewaan Islam di dalam penjara. Dia diperhatikan. Sehingga dia muncul pemikirannya, "Hebatnya ini agama ini. Kita sudah bersalah masih diperhatikan." Sehingga inilah sebenarnya wa fir riqab, nakko engka to segeri keluargata, tiwikang toi sekke kure aro. Merasa diperhatikan. Sehingga setelah berakhir nanti masa ketidakmerdekaannya itu, berakhir masa penjaranya, sadar nih, "Beh, diperhatikangngi pole ko sellengnge iye. Insya Allah, nakko lisuka matu kampokku segeri, elo'na matinulu massempajang berjamaah, elo'na toba, insya Allah toba ya tu." Merasa diperhatikan. Iya po idi saisana, nakko dipenjara kasi keluargana, istilah ugi'na napatongkorini tana. Cedde-ceddepi nagattuni batu ajena nalemme'i di tasi'e tuo-tuo. Nasaba palalona meja'na seddi naita iyaro. Ya. Makkeda to ugi'e, ya to matu meja, ya to matu madeceng. Nakko madecengki aja to tabangga ladde. Aja to tabangga ladde, jangan banggakan sesama manusia makkeda, "Wah, saya ini adalah orang hebat, saya ini adalah," jangan juga mengatakan, "Saya adalah orang suci, Pak." Ya iko tu marota ko aja maddeppe ko. Tidak boleh, Pak. Jangan sampai tiba-tiba engka najellorakki Puang Allah Ta'ala, bagaimana? De' nadisse-disseng atuo-tuongeng. Naudzubillah, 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 berarti de' tomma iyaro, nika tidak boleh memandang enteng orang. Engka selo curitaki iyae. Semakin kita pandang enteng orang, semakin kita sering kata-katai orang kejelekannya, semakin tinggi derajatnya dia. Dan semakin rendah kita punya derajat. Nigi-nigi tuli makkada-kadaiki selessurenna, makkeda, "Meja'ko iko, mappakkuko iko," menre derajatna ero takkada-kadaie, noi derajatta idi. Seandainya signal, menre signalna alena, noi signalta idi. Menre alena positifna, noi idi negatifna, terui no riawa. Semakin banyak kalimat negatif kita berikan kepada orang, semakin tinggi derajatnya orang yang kita tujukan itu. Dan semakin rendah kita. Sehingga apa yang terjadi? Engka tau, Pak, iye taungnge. Engka ya, Pak, taungnge. Saya bawa hubungannya ini, hubungannya dengan orang yang mengata-ngatai. Aja lalo takkeda-kedai padatta rupa tau, nasaba pede menre derajatna tu. Iyanatu de nawedding. Engka tau, Pak, iye taungnge. Kapurani tu ceramang. Makkeda iye taungnge, insya Allah 132 jamaah haji menre Kabupaten Pangkep. Tapi ternyata, Pak, engka di antara 138 orang itu ada satu orang tidak pernah mendaftar. De nengka namattajeng. Tapi tiba-tiba engka asenna koro menre Mekah. Iyanatu kufadakki biasa makkeda, iya tu hajingnge reke-rekenna Puang Allah Taala, tania di reke-reketta. Nasaba nyakku Puang Allah Taala peloriwi, de gaga mawatang. Nasapparengngi laleng Puangnge. Engkasi perubahan aseng aturang. Aga aturanna? Wedding diaseng disellei. Disellei, mate selessurenna iyaro pura mendaftar, yang pura pelunasan tahun 2020 yang lalu, mate kasi. Na de gaga, de siseng gaga wedding sellei sangadinna selessurenna. Gangkanna utiwini 7 Ramadan, saya ke Makassar, bawa foto di Makassar. Daftar dia. Ya, setelah daftar di kantor, foto di Kanwil. Tanggal 7 Ramadan, saya daftar. 23 Ramadan kemarin ini, masuk asengnge 132. Engka toni asenna di urutan itu. Menre Mekah. Poleni utiwi dewenni makkabuka paspor. Sementara saya bawa, mappikkirina, "Bapak, agaro idi jama-jamatta, Bapak?" Makkeda, "Anu, nak, kasi jama-jamakku. Yakko biasa ki tu labe ku tu dolona masiji e Palampang, engka ka ku tu kasi mabbalu-balu manu. Ka manu kampong, Bapak, ke iya manu kampong, nak. Ko lo te malleppe, nak, lokka muki me bolae, nak. Mega manu kampong bolae." Ka alhamdulillah. Alhamdulillah. Kada ka, "Be, sederhanana tau e. Bapak, engka ka parella doangetta iya selama iyae?" Makkeda, "De to mana, de to mana." Wakku tomiro na iya, nak. Kuelei cinang baja dolo sika sappa manu. Wai, so pasa utiwi siko kuture atau di Palampang e, seddena masiji e. Tidak ada. Ka aga kelebihanna iya lapong tau iye? Na menre makko derajatna e. Tappa menre ha Mekah e. Uwengngerangi. Pada waktu saya berkunjung ke rumahnya, padangi makkeda loka tiwi ki loka mappoto, lima tau rumai maddeppungeng, iya maneng makkedaingengngi, makkeda, "Pak, mataru-taru tu, Pak, mataru-taru tu, Pak, mataru-taru tu," ka, oh, iya nappa enre derajatna iya. Setungke-tungke tau makkedai menre derajatna, engka si tau menre, mataru-taru tu, menre si derajatna. Engka si tau, Pak, mataru-taru tu, menre si derajatna. Loke pasai, mataru-taru tu, mabanta tu, mabanta tu, ai, mega ladani kasi to makkedaiki, menre derajatna. Iya, iya tommi berkesimpulan. Kada ka, oh, ya sisenna iye. Inilah orang yang membuat, yang selalu dianiaya oleh orang sehingga menre derajatna. Iyana natarima Puang Allah Taala iye. Makkeda Puang Allah, makkeda Nabitta, "Ittaqul mazlum." Ya, fa innal mazlum la, de'gaga pakkalawan bainaha wa bainallah. De'ga tu pakkalawan to dianiayai sibawa Puang Allah Taala. Diijaba doana iyatu. Bangsana na iya. Makanya, upalisu dende ceritata. Jangan sama sekali menjustis, ya, bahasana siro. Jangan sama sekali, apa namanya, makkeda-kedai tau makkeda, "Muja muttono iko." De'na perhatika ko, aja diarekko sekke. Justru kasih dia zakat. Itulah wafir rikab. Orang yang tidak merdeka. Agapi wal gharimin. Ah, iya toi wal gharimin. Aga tosi al gharimin? Bittuang litterle'na al gharimin adalah orang kainrengengnge. Nakko dingkalingai kainrengeng tappa nulle makkeda ke, "Oh, engka to tu ya tawaku, Ustaz." Nasaba mega inrekku e, aro otoku de'pa naleppe, motorokku de'pa naleppe, cicilakku di bangnge de inreng maneng ero, Ustaz. Ai, engka to tu tawaku. Ya, baya sangane mabbage sekke, Al-Multazam, engka to tawaku. Oh, parakai yolo. Al-gharimin seperti apa? Tau makkinrengnge seperti apa? Iga iyaro makkinreng? Akainrengengnge iye termasuk, iye namasukkan Puang Allah Taala adalah tau kainrengeng nasaba naurusu'na agamae. Tania kainrengeng nasaba naccoerinna hawa nafsunna. Apalagi naitana bali bolana. Tania bangsana iyaro. Iya, tania bangsana iyaro elo iyare kainreng-inrengngi nasaba kitaita di bali bolana gangkanna, mappakangkai gangkanna mega inrenna. De nasau'ni inreng. Nasaba nasau'na inreng, laoni passumuru sekke e, makkeda, "Mega tu kasi inrekku, mega tu kasi inrekku." Ae, cappuni tiko maneng tu mese male tu. Tattau ko mesa diarengnge tu. Ini al-gharimin adalah orang kainrengengnge nasaba naurusu'na agamae. Pada-padanna, Pak. Engka pangurusu masiji, arega pangurusu apa saja, pangurusu sikola agama. Ya, pada-padanna DDI. Ya. Kainrengengngi kasi madrasah DDI, umpamanya contoh ya, yang dekatnya saja. Jangan sampai makkada kippo nala itu contoh, Pak, alena guru DDI. Tidak, tidak seperti itu. Contoh mi yae. Mabbangung DDI. Na de'na nassikola nana'e gara-gara de'gaga cappui doi'na, makkinrenenni, makkinrenni kasi kutume di bangunangnge. Gangkanna iya pada nulle passikola anana'ta na engka nonre magguru, purapi inrengeng iyaro bahan bangunan. Gangkanna minrengngi. Narapi pattaungengnge, we, de'gaga makkadi wajarangngi. Na mabbage sekke tauwe, seperti itulah kasi dia. Iya pare kuna de'pa nagenne maneng, de'pa nagenne maneng inrenna, yang penting engka yarengngi, al-gharimina alaina ya, asenna iyatu. Tau kainrengengngi iyatu. Nasaba magi tania to pribadinna, tapi kepentingan agama nainreng. Kepentingan agama. Iya. Selanjutnya dua pi, wa fi sabilillah wa ibnus sabil. Fi sabilillah, di jalan Allah, ada lembaga, bangsa lembaga pendidikan, DDI, engka to tu ri munri lembaga pendidikan assikolang mabbaca kittae. Bangsana maneng iyaro, taperhatikan iyaro, fi sabilillah ta iyaro. Ya, fi sabilillah, ya, lembaga yang menegakkan kalimat-kalimat Allah, pesantren, ya, madrasah, ya, pondok-pondok tahfiz, fi sabilillah maneng iyaro. Nah, ibnu sabil, anak yang belajar di situ. Anak yang belajar di situ. Iyaro hikmana si. Hikmana. Magi Puang Allah Ta'ala nataro al-fuqara wal masakin yang pertama, nasaba ternyata ada kaitannya yang pertama sampai kepada yang tujuh dengan delapan ini dengan fakir miskin. Siapa yang mau dikasih ibnu sabil? Nakko engka anak-anak magguru kutu kasi'e, de' sise gaga, fukara, ai arengi. De'pa katawana di fukara, tapi dia fi sabilillah atau ibnu sabil, arengi. Sappai, siapa tahu maega anak-anak koro magguru koro, yang mabela kamponna kasi de' gaga tomatoanna ko mai magguru ya, magguru mabbaca kitta koro, perhatikan dia. Supaya kesannya dalam hatinya, dalam keluarganya, beh, gello'na di Segeri. Betul-betul napajokka agamae. De' ku malupu di kamponna. Ya. Nasaba engka tau magguru koro na de' mabbage sekke tau na lisu kamponna, be, malupu i Segeri, mabbage sekke tau de'. Idi madosa itu, pabbage sekke al-amilina madosaki. Magi tidak memperhatikan semua orang. Jadi hadirin hadirat jamaah subuh rahimakumullah. Jadi makkuniro lao-laona sekke pittarae. Jadi ya idi ye, saya himbau, kita inginkan semua masyarakat Segeri kembalikan pemahaman kita, passui sekke pitarata di lembaga yang sah, di lembaga yang sah. Nulle purani tu mengkalinga. Makkeda nakko engka lembaga yang tidak sah memungut zakat, itu bahaya, engka undang-undangna. Ya, makanya itu kita berusaha ada SK-nya pengurusuta. Ya, dua unit di sini dikumpulkan, dikumpulkan di masjid ini, di Multazam, dan dikumpulkan di musalla Segeri, musalla SMA Segeri. Ya, dikumpulkan juga di sana. Jadi dua unit yatu nawawa iye pengurusu sekketa e. Ya, macawe-cawe kurumai kumpulkan di sana. Baru nanti juga kita akan bagi. Ah, pakkutana si. Taruni cedde, saba penting ladde iyae. Ini masalah pendistribusiannya. Fakir yang mana? Makkedai kuro ri lalenna haddese'na Nabitta. Ya, malampe sebenarnya haddese'na Nabitta, engka pura urampengangngi, engka pura upotongakki, nekeya cappa'na ro haddese'e. Makkedai kuro cappa'na haddese'e, tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim. Ya, tu'khadhu min aghniyaihim. Aku siro makkanre kaidah bahasa Arab e. Tu'khadhu min aghniyaihim, rialai pole tau mampuna, rialai to pole mappassu sekke, him, dari kampung itu. Ya, himnya kuro tau sogi kutu kampongnge. Tania tau sogi pole kampong laingnge. Tu'khadhu min aghniyaihim, dialai sekke kutu pole ri tau mappassu sekke kutu di kampongnge. Wa turaddu ila fuqaraihim, nappa iparewe tau dipakkere iya engkae kutu kampongnge. Iyaro himna kuro him, him, kutu kampongnge. Tania makkebetto makkeda, tiwi massu nria. Nasaba magi? Aja natapassui, contoh dekat, aja natapassui kutu di Bonto Mate'ne. Magi? Nasaba kutu Bonto Mate'ne engka toma aghniyaihim, engka toma tu tau kutu tau sugi'na mappassu sekke. Yang dia akan juga bagi. Nakko engka to Bonto Mate'ne na de' narapi abbage sekke na engka fukara de' naruntu, tanggung jawabna itu amile engka kutu di masiji e. Ya idi e, kutoni dibagi di Kelurahan Segeri. Turaddu ila fuqaraim, kepada fakirnya, kepada miskinnya, kepada amilnya, kepada al-ghariminnya, dan selanjutnya, dan selanjutnya. Tidak bisa dikembalikan kepada keluar. Sangadi nakko lebbi muttoni, lebbi muttoni, umpamanya, makkeda sudah ratusan miliar, na, weh, sejahtera manenni tauwe, de'na gaga, engka mupa 1 miliar, nappani bantuni tau laingnge. Iya. Tapi selama engka mupa de' si bangsana idi ku kampotta iye, masih bisa. Bagaimana mengkuni kampotta iye? Aja'na tati masuk dulu. Iya, aja'na tati masuk, masuk. Saba' kuni, tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim. Hadirin hadirat jamaah subuh rahimakumullah. Saya kira demikian yang sempat saya sampaikan. Tafattujuni paimeng jokkangenna sekke watakkaleta, waramparatta, lari khususna di ammele-ammele sekke iya engkae terbentuk ri lalenna kampotta. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul musta'an wa alaihi tiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.